Dexi de friaxu duamilla e dexiotu saluri, beni benius a Noas in curtzu, oberreus fueddendi de s'arrisfriu a pustis de cincu cidas de custu duamilla e dexiotu sighit a abasciai su numeru de is pressonis arrisfriadas in Sardigna, si fueddat de noi virgola otantunu pressonis a pitzus de milla assistius. Ddu narat su raportu Influnet chi amostrat is risurtaus natzionalis e regionalis po sa sorvegliantza epidemiològica de is sìndromes influentzalis aparixaus de su Dipartimentu Malarias Infetivas de s'Istitutu Superiori de Sanidadi a pitzus de is signalatzionis chi ndi lompint de is dotoris e de is pediatras. A pustis de is nùmerus prus artus chi de malàrius chi funt lòmpius in sa cida nùmeru dus e in sa cida nùmeru tres de s'annu, giai a sa cida nùmeru cuatru in totu Itàlia nc'est stètiu unu nùmeru prus bàsciu de genti arresfriara. Sa Sardigna at sighiu is nùmerus natzionalis lompendi a sa cida nùmeru cincu a unu livellu de incidentza mèdia paris a noi vìrgola otantunu contra a su cuindixi vìrgola binticincu de s'ùrtima cida de su mesi de gennàrgiu. Sa diminutzioni de su nùmeru de is arresfriaus est spracinada in totu is fàscias de edadi, craramenti is prus colpius però funt stètius is pipius, prus pagu is antzianus, ma si scit ca funt cussus chi faint Dogn'annu su vacinu. Andaus a Igrèsias, suspèndius is bintunu licentziamentus po is dipendentis de sa Rosa de su Marganai, sa residentza sanitària assistia de Igrèsias. A ddu fai scì est sa diretzioni de sa RSA chi at fatu acatu bonu a s'assessori regionali a sa Sanidadi Luigi Arru chi at pregontau de torrai a pentzai a is licentziamentus a ddus frimai po tenni fintzas una fase, unu clima prus bonu po fueddai e po lompi a una risolutzioni. Abarraus in Igrèsias, una citadi prena de scolarus, de studentis, impai a insignantis, babbus e mamas, rapresentantis de assòtzius, totus impai po nai ca no a su bullismu. Totus impai protagonistas de una dì de sensibilizatzioni contra a unu fatu chi est diaderus spracinau e chi però tenit abisòngiu de essi bullau a comente fatu de bregùngia. Pròpiu custu s'assòtziu Tutto Cambia cun s'agiudu de su Comunu e s'agiudu de is pipius de sa classi quinta B de Serra Perdosa e de is studentis de su Liceo Baudi di Vesme ant fatu unu flash mob chi est inghitzau in Pratza Sella, pustis s'est tramudau in Corso Matteotti e in Piazza La Marmora, un'initziativa aparixada in sa giornada nùmeru dus a livellu natzionali contra su bullismu, chi fait parti de unu percursu educativu portau a in antis de s'insignanti regista Christian Castangia. Masainas sa punna est cussa de ponni mènduas po donai unu rèditu, fai mellorias in bidda e fai torrai a produi is terrenus abbandonaus. Cun custa finalidadis su Comunu de Masainas at fatu partì unu progetu sperimentali chi si tzerriat Masainas Coltiva cun sa punna cun unu finantziamentu chi est comente unu de minimis, de ponni mènduas in su territòriu e po donai rèditu in su territòriu comunali. Su bandu de partecipatzioni, aparixau de pagu, biri sa cuncessioni de dinai in cassa comunali nci funt corantacuatrumila eurus e est distinau a agricoltoris e propietàrius masainesus chi funt Disponìbilis a prantai matas de mèndua in is terrenus insoru. Su pranu de su Comunu biri un'agevolatzioni finantziària a imprendidoris sìngulus o associaus, titolaris de aziendas agrìcolas e cun terrenus in su territòriu comunali. S'agevolatzioni est de milla eurus po unu màssimu de corantacuatru preguntas e at essi arriconota de fronti a su fràigu de unu mendulau cun una superfìcie màssima de cincumilla metrus cuadraus e cun assumancus Centutrinta matas de mèndua. Aprovendi s'initziativa, sa Giunta at prevèdiu fintzas agevolatzionis po chini tenit prus pagu terra, però nc'est comuncas sa disponibilidadi a prantai matas de mèndua. Carbònia si cerriat Aspettando la sfilata e est s'initziativa de su lànciu de su Carnevali chi at aparixau sa Commissioni Consilari Polìticas Socialis e s'Assessorau a sa Pùblica Istrutzioni e de sa Cultura de su Comunu de Carbònia impai a is assòtzius e a is ascolas citadinas. Duncas, in sa dì de cras, in Pratza Roma, a inghitzai de is dexi e mesu de mengianu, is pipius ant a podi partecipai a una filera de atrativas, de initziativas, de giogus. Cumbiraus de baras a totus. Mùsicas duncas, animatzionis, impreu de giogus gonfiàbilis e atras cosas. Su divertimentu duncas, su spàssiu assigurau a mengianu, sa cosa prus bella acontessit a merì cun sa sfilara chi at a inghitzai a is tres de meigama cun carrus allegoricus e trumas mascheradas. Custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi. Chi si fait prexei. Si torraus a atobiai lunis, duncas gràtzias a totus e bonu domingu.